Je te vis une seule fois, il y a des années. Combien? Je ne le dois pas dire, mais peu. C'était un minuit de juillet, et hors du plein orbe d'une lune qui, comme ton âme même s'élevant, se frayait un chemin précipité au haut du ciel, tombait de soie et argenté un voile de lumière, avec quiétude et chaud accablement et sommeil, sur les figures levées de 1000 roses qui croissaient dans un jardin enchanté où nul vent n'osait bouger, si ce n'est sur la pointe des pieds. Il tombait sur les figures levées de ces roses qui rendaient en retour de la lumière d'amour leurs odorantes âmes en une mort extatique. Il tombait sur les figures levées de ces roses qui souriaient et mouraient dans ce parterre enchanté par toi et par la poésie de ta présence. Tout de blanc habillé, sur un banc de violettes, je te vis à demi gisante, tandis que la lune tombait sur les figures levées de ces roses, et sur la tienne même, levée, hélas, dans le chagrin. N'était-ce pas la destinée qui, par ce minuit de juillet, n'était-ce pas la destinée dont le nom est aussi chagrin, qui me commanda cette pause devant la grille du jardin pour respirer l'encens de ses sommeillantes roses. Aucun pas ne s'agitait. Le monde détesté tout entier dormait, excepté seulement toi et moi. Ô cieux, ô Dieu, comme mon cœur bat d'accoupler ces deux noms, excepté seulement toi et moi. Je m'arrêtai, je regardai, et en un instant toutes choses disparurent. Ah, est en l'esprit ceci que le jardin était enchanté. Le lustre perlé de la lune s'en alla, les bancs de mousse et le méandre des sentiers, les fleurs heureuses et les gémissants arbres ne se firent plus voir, des roses même l'odeur mourut dans les bras des airs adorateurs. Tout expira, sauf toi, sauf moins que toi, sauf seulement la divine lumière en tes yeux, sauf rien que l'âme en tes yeux levés. Je ne vis qu'eux. Ils étaient le monde pour moi. Je ne vis qu'eux. Les vis seulement pendant des heures, les vis seulement jusqu'alors que la lune s'en alla. Quelles terribles histoires du cœur semblèrent inscrites sur ces cristallines, célestes sphères. Quelle mer silencieusement sereine d'orgueil. Quelle ambition osée, pourtant quelle profonde, quelle insondable puissance pour l'amour. Mais voici qu'à la fin la chère Diane plongea hors de la vue dans la couche occidentale d'un nuage de foudre, et toi, fantôme, parmi le sépulcre des arbres, te glissa au loin. Tes yeux seulement demeurèrent. Ils ne voulurent pas partir. Ils ne sont jamais partis encore. Éclairant ma route solitaire à la maison cette nuit-là, ils ne m'ont pas quitté, comme firent mes espoirs. Depuis, ils me suivent, ils me conduisent à travers les années. Ils sont mes ministres. Pourtant, je suis leur esclave.
Leur office est d'illuminer et d'embraser mon devoir, d'être sauvé par leur brillante lumière et purifié dans leur feu électrique et sanctifié dans leur feu élyséen. Ils emplissent mon âme de beauté qui est sans espoir et sont loin, au haut des cieux, les étoiles devant qui je m'agenouille dans les tristes, taciturnes veilles de ma nuit, tandis que, même dans le rayonnement méridien du jour, je les vois encore, deux suaves, scintillantes Vénus, inextinguibles au soleil.